gledaoci, gledate novu epizodu Bontonika Lepe vesti. 4. oktobar je dan kad cela planeta obeležava Svetski dan zaštite životinja. Čovek danas zbog svojih potreba više nego ikad eksploatiše životinje, ugrožava njihova prirodna staništa i svojim delovanjem je direktno zaslužan za istrebljenje značajnog broja vrsta. Hajde da zapamtimo sledeće. Životinje su ravnopravni stanovnici naše planete sa kojima delimo život na njoj. One imaju jednako pravo na život kao i mi. One, kao i mi, osjećaju bol, patnju, strah, tako da im ne smemo činiti ono što ne želimo da neko čini nama. Zato brinimo o njima i volimo ih. 5. oktobar je Svetski dan učitelja, posvećen ulozi učitelja u pružanju relevantnog i odgovarajućeg znanja deci, mladim ljudima, a i odraslima. Svetski dan mentalnog zdravlja se obeležava 10. oktobra. Mentalno zdravlje je izuzetno važno, zato zapamtite sledeće savete i upotrebljavajte ih redovno. Imaj hrabrosti da budeš veoma dobar, a ne savršen. Uzmi učešće u raznim društvenim događanjima. Svaki dan budi aktivan. Provedi dan sa onima u čijem se društvu dobro osjećaš. Prihvati tuđu pomoć i slobodno zatraži ako ti je potrebna. Seti se da ni loše stvari ne traju večno. Slobodno govori o svojim problemima. A ono što je najvažnije, spavaj dovoljno. Jedan 6-godišnji dečak iz Novog Sada pokazao je kako u kućnim uslovima možemo sami da napravimo ljigavca. Dobro, ja se zovem Rastko i ovde pravim ljigavca. U ljigavca sam stavio šampon, 2 vrste lepka za ljigavce, crveni i plavi. Uzmem malo borne kiseline i šampona i deterđenta. Onda sve to dobro pomešam. Zatim stavim opet malo borne kiseline i deterđenta. I opet miješam. I dobit ćemo ljigavca. Koji je sjajan i lepljiv. Zatim se miješa dok ne bude malo bistar. Kad je bistar, zgusne se i možete da držite na kašici. Možemo sad to da pošaljemo svima koje znamo, mama. Može. Poštovani gledaoci, gledali ste Bontonika Lepe vesti. Doviđenja do sledeće subote. Doviđenja.